Video hmasa ka khan tlangram le hi lai Hmar ram mawi zie hi ei lo inzawt ta a. Tuta ṭum ruok hin chu tlangram khawsuok ei ni ang bawkin, ka naupang lai sikul dam kaiin, chu sikul ṭina chun vate dam kan lo per hlak a. Chu kan vate perna hmun ngei hi lai khaw inthoka kilometer 1 vela hlai hin vate chanchin hang hril ka nuom a. Hmarhai hin vate hming ei lo hau khawp el a, a reng lem chun hang hril kim seng naw lang khawm, iemani tawk hril ding ka nei leiin, chu chu hung hril ka nuom ve leiin tuhin hung inzawt ka tih, vate ei lo neihai. Hung hril ṭan nghal ka tih. Ar, burchawm, chawngzawng, sengsen, changkawrdawk, chip chip hrang, dengkawirok, dawithiempa archal, puithupui, kawlrit, mupui, muvanlai, parva, peleu, ramar, ramparva, rangkek, sawlhring, simbu, tawllawt, tlanthla, thokher, thizil, titiri, tukumblik, tuklo, vak, vaber, vavawng, vabak, vachedek, vahla, vahrihawk, vahrit, vaki, vakawl, vaiva. Nakie khan inawi deu ning hril a. Tuhin chu inhmaw deuin hung hril tum nawk ta ngei tih. Ar, burchawm, chawngzawng, changsen, changkawrdawk, chip chip hrang, dengkawirok, dawithiempa archal, huithupui, kawlrit, mupui, muvanlai, parva, peleu, ramar, ramparva, rangkek, sawlhring, simbu, tawllawt, tlanthla, thokher, thizil, titiri, tukumblik, tuklo, vak, vaber, vabawng, vabak, vachedek, vahrihawk, vaki, vakawl, vaiva.